Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Tajuk pembahasan hari ini adalah mengenai hijrah ke Taif, menuju Taif. Dalam Islam zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada berlaku beberapa kali hijrah. Ada 4 kali hijrah. Hijrah yang pertama menuju ke Habasyah, hijrah yang kedua menuju ke Habasyah, hijrah yang ketiga ke Taif, dan yang terakhir hijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Setelah hijrahnya baginda Rasulullah ke Madinah Al-Munawwarah, berakhir kewajiban untuk berhijrah dengan dibukanya kota Mekah atau jatuhnya kota Mekah ke tangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La hijrata ba'dal fathi, kata Nabi, tiada lagi hijrah setelah Fathu Makkah, yakni tak ada lagi kewajiban untuk berhijrah setelah jatuhnya kota Makkah. Demikian sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi tidak berhijrah ke Habasyah sebanyak 2 kali, tetapi itu dikira sebagai hijrah karena berhijrahnya kaum muslimin ke Habasyah adalah perintah Nabi SAW. Ke Taif, Nabi sendiri yang pergi berhijrah. Tajuk pembahasan kita adalah hijrah Nabi ke Taif. Dan pada waktu itu memang baginda berhasrat untuk pergi ke Taif dan berhijrah, menetap di sana untuk mendapatkan sokongan daripada orang-orang Taif. Di saat tiada mendapat sokongan daripada masyarakat Quraisy di Mekah, dalam hal ini Nabi tidak putus asa untuk berdakwah walaupun tidak mendapat sambutan di negeri sendiri. Lahir di Mekah, membesar di Mekah, wahyu turun di Mekah, berada di Mekah sekian lama, lebih kurang hampir 13 tahun berada di Mekah, tidak beriman kepada beliau kecuali sedikit sekali. Diganggu, dikacau, disakiti, dan berusaha beberapa kali untuk dibunuh. Namun semua itu tidak menghalang Nabi untuk terus berjuang dalam berdakwah, karena melihat bahwasanya sebaik-baik amal yang bermanfaat adalah mengajak orang kepada Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah. Siapa yang lebih baik perkataannya daripada perkataan orang yang mengajak orang lain kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang menjadi kewajiban bagi baginda Rasulullah yang pernah mengatakan, wallahi ya am law wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadzal amra ma taraktuhu hatta yuzhirahu Allahu aw ahlika duna. Pak Cik dia mengatakan kepada Abu Talib, Pak Cik, kalau mereka boleh meletakkan matahari di tangan kanan, bulan di tangan kiri untuk aku berhenti berdakwah, aku tak akan berhenti melainkan Allah jayakan dakwah ini atau aku mati dalam keadaan memperjuangkan dakwah. Dengan demikian, semulia-mulia tugasan seseorang itu adalah dakwah, karena itu tugasan para nabi, itu tugasan para rasul. Dakwah ini kewajibannya bukan hanya kepada para nabi dan rasul ataupun para duat atau para ulama, tetapi masing-masing muslim mukmin mempunyai ruang untuk menjadi pendakwah. Paling tidak berdakwah kepada diri sendiri, paling tidak berdakwah kepada orang yang tanggungannya berada pada kita. Kita sebagai ketua keluarga, kita menjadi pendakwah kepada kita punya istri. Tahukah siapa orang pertama yang menjadi pendakwah kepada istrinya? Nabi Adam alaihissalam. Turun di atas muka bumi ini, siapa yang ada pada masa itu? Tak ada, kecuali dia seorang dan istrinya. Nabi Adam menjadi suami dan pendakwah kepada istrinya juga. Jadi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Masing-masing kamu adalah pemimpin dan ia bertanggung jawab kepada siapa yang ia pimpinkan. Nabi bersabda, ballighu anni walau ayat. Sampaikan daripada aku walaupun hanya 1 ayat. Tak semestinya menjadi pendakwah itu menjadi orang alim,
Tak semestinya pendakwah itu mesti naik mimbar. Tak semestinya pendakwah itu kita dengan menulis karangan buku dan seterusnya, tapi menjadi sebab kepada orang lain untuk dibawa ke majlis yang baik. Kita boleh tak ada ilmu contohnya, tapi kita tahu ada iklan, ada majlis ilmu, so kita ajak kita punya kawan, jom kita pergi majlis ilmu. Itu dakwah juga. Bukan kita bercakap, tapi kita menjadi sebab orang itu dengar percakapan pendakwah, maka itu pun bahagian daripada dakwah juga. Wahakadha, setiap muslim dan mukmin mempunyai ruang untuk menjadi pendakwah dengan cara yang berbeza-beza. Nah, semangat baginda Rasulullah dalam berdakwah tidak pernah luntur, tidak pernah kurang, bahkan semakin diganggu, semakin bersemangat beliau untuk menyampaikan dakwah tersebut, sebab janji Allah Subhanahu wa taala untuk membantu dan menolong kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di saat beliau tidak mendapatkan ruang di Mekah untuk berdakwah, beliau keluar ke Taif bersama dengan anak angkat beliau Zaid ibn Harithah. Perjalanan ke Taif ini menjadi satu sejarah yang tersendiri bagi baginda Rasulullah. Yang dimaksudkan adalah di antara sekian lama Nabi dalam berjuang dan berdakwah, yang sangat dan paling mencabar adalah ketika Nabi pergi ke Taif. Berbandingkan dengan beliau ketika di embargo di Syekh Abi Talib, berbandingkan beliau yang dikejar untuk dibunuh ketika berhijrah, berbandingkan beliau yang pernah diberi harga, siapa yang boleh berjaya membunuh Muhammad akan diberikan 100 onta, dilempar, diberi najis. Kesemua itu tak lebih berat daripada dugaan yang dihadapi oleh beliau ketika pergi ke Taif. Beliau sendiri yang mengatakan demikian. Ketika ditanya oleh Siti Aisyah, katanya, ya Rasulullah, adakah hari yang paling menyusahkan kepada engkau dalam hidup engkau dalam berdakwah ini? Kata Nabi Muhammad, ya, ketika aku pergi ke Taif. Itulah yang paling berat, itulah yang paling menyakitkan, itulah yang paling sukar dihadapi oleh Rasulullah SAW daripada bangsa Taif yang menyakiti Rasulullah SAW. Bangsa Taif ini atau orang-orang di Taif daripada kalangan Bani Thaqif, kabilah itu. Ketika baginda Rasulullah didatangi oleh sahabatnya, katanya, ya Rasulullah, angkat tangan, doakan supaya orang-orang Taif ini dibinasakan oleh Allah. Kata Nabi, Allahumma hdi Thaqifan wa'tini bihim muslimin. Ya Allah, beri hidayah kepada orang-orang Thaqif Taif dan datangkan mereka kepada aku dalam keadaan ia memeluk agama Islam. Sahabat minta supaya Nabi mendoakan kehancuran, justru Nabi mendoakan hidayah untuk mereka, dan dikabulkan doa Nabi. Pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Rasulullah, semua penduduk Taif Bani Thaqif datang memeluk agama Islam karena doa Nabi Muhammad SAW. Demikian rahmat yang dibawa oleh beliau. Orang yang melempari beliau, yang menyakiti beliau, yang mengusir beliau, yang menghina beliau, yang berbuat segala-gala yang menyakitkan kepada Nabi, tidak disikapi oleh Nabi kecuali dengan maaf. Dan itulah seorang yang berjiwa besar. Orang berjiwa besar adalah yang memaafkan kepada orang yang paling bersalah, bukan justru menghukum dan dendam kepada orang yang bersalah di saat dia berkemampuan untuk menghukum dan membalasnya. Al-hijrah baginda Rasulullah SAW ke Taif diceritakan sendiri oleh baginda Rasulullah SAW. Seperti yang saya katakan tadi, bahwasanya sebab Nabi berhijrah karena tidak mendapat ruang di Mekah, maka dia pun pergi ke Taif bersama dengan Zaid ibnu Harithah. Zaid ibnu Harithah, anak angkat Nabi SAW yang dahulunya dipanggil dengan Zaid ibnu Muhammad. Zaid ibnu Muhammad. Nabi ini ada anak keseluruhan ada 7 orang. Ada pembantu yang berkhidmat kepada beliau, dan juga ada anak angkat, dan ada saudara susu yang menyusu bersama dengan baginda Rasulullah dengan Siti Halimah As-Sa'diyah. Zaid ibn Harithah
adalah hadiah yang diberikan oleh Siti Khadijah kepada Rasulullah SAW, yang kemudian sebelum dimansukh hukum at-tabanni, mengambil anak angkat dan dinasabkan kepada bapak angkatnya, Zaid pernah digelari dengan Zaid bin Muhammad sebelum dilarang, panggil Zaid bin Muhammad. Dan dahulu mengambil anak angkat dijadikan sebagai anak sendiri, itu menjadi satu tradisi dan budaya pada waktu itu, sehingga anak angkat macam anak sendiri, boleh terima warisan. Istri anak angkat, yakni menantu angkat, macam menantu kepada anak sendiri, seakan-akan muhrim. Dan walhasil tak ada beza antara anak angkat dengan anak sendiri pada satu ketika dahulu. Kemudian dimansukh hukum itu dalam surat Al-Ahzab, sebagaimana kita semua mengetahui. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan baginda Rasulullah untuk memanggil kepada Zaid. Baginda Rasulullah diingatkan untuk menjadikan Zaid bin, disebut binnya adalah bin ayahnya yang sebenar, yaitu bin Harithah. Ud'uhum li'abaihim, panggillah anak itu sesuai nama bapaknya. Tak boleh panggil nama bapak angkatnya, tak boleh, haram memanggil anak angkat dengan dibinkan kepada bapak angkatnya, bukan bapak yang sebenar. Kalau tidak diketahui bapak yang sebenar, maka panggil saja namanya, dan dia adalah saudara kepada kita. Baik itu tak tahu ayahnya siapa, atau mungkin anak di luar nikah contohnya. Tidak mengurangkan darjat anak itu. Bila dia seorang muslim dan mukmin, dia adalah saudara kepada kita, dan tidak dibinkan kepada bapak angkatnya, karena hal demikian adalah dilarang di dalam syariat. Zaid bin Harithah menemani Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka baginda Rasulullah berhimpun dengan beberapa pembesar Taif. Katanya, aku nak sampaikan kepada kamu sesuatu. Kalau kamu mahu terima, itu yang aku harapkan. Tapi kalau kamu tidak mahu menerima, maka biarkanlah aku tinggalkan tempat ini tanpa diketahui oleh kaum kamu dan bangsa kamu, supaya tak kecoh dan tak timbul masalah. Kata baginda Rasulullah memberikan mukaddimah atas apa yang akan disampaikan oleh Rasulullah kepada Bani Thaqif atau orang-orang di Taif. Jadi Nabi mengatakan, aku nak sampaikan kepada kamu sesuatu dengan harapan engkau tolong aku. Kalau kamu tidak mahu menerima dan tidak mahu menolong, tak mengapa. Tapi apa yang aku sampaikan jangan kau ceritakan kepada orang lain, jangan kau dedahkan, jangan kau viralkan, kalau dengan bahasa sekarang lah, supaya tak timbul kecoh di masyarakat. Mereka mengatakan iya. Akhirnya Nabi mengatakan, saya ini adalah Rasulullah, diutus oleh Allah untuk berikan kepada kamu peringatan dan memberikan kabar gembira, mengajak kepada mereka beriman dan meninggalkan sembahan-sembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka sikap orang-orang Taif pada ketika itu bukan hanya menolak ajakan Nabi, justru mendedahkan dan memviralkan percakapan Nabi yang disampaikan secara senyap-senyap dan dalam majelis yang tertutup. Maka didedahkanlah oleh orang-orang Taif, sehingga satu Taif daripada bangsa Thaqif mengetahui hasrat Nabi yang datang ke Taif. Maka pada waktu itu tak kira anak-anak, tak kira remaja, tak kira siapa, semua keluar dan diberi ruang untuk melempari kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengelak lemparan itu dengan tangannya, ditutup pada mukanya, sampai dikatakan, aku tunduk dan tutup muka dan aku tak sedar kalau aku sampai kepada Qarnus Sa'ad, yakni keluar daripada Taif, yakni mengelak daripada pukulan tu. Perjalanan Nabi untuk mengelak pukulan tu sampai ke satu kawasan namanya Qarnus Sa'ad. Qarnus Sa'ad kawasan yang agak jauh daripada batasan daerah Taif. Bermakna orang-orang Taif bukan hanya melempari di Taif saja, tapi diikuti. Nabi jalan itu terus diikuti, dilempar macam itu. Dan Nabi waktu itu tidak melawan dengan apapun juga, melainkan hanya mengelak pukulan batu, lemparan batu dengan tangannya. Dan Zaid bin Harithah yang menjadi pendinding dan benteng dengan tubuh badannya,
Yang peliknya adalah orang-orang yang melempari itu bukan melempari Zaid, dia melempari Nabi. Jadi kalau Zaid menghalang Nabi dari sebelah kanan, orang-orang pergi sebelah kiri untuk melempar Nabi, bukan karena tujuannya bukan Zaid. Kalau Zaid pindah sebelah kiri, mereka pindah sebelah kanan untuk melempari Nabi dari sebelah kanan, sehingga yang banyak terluka itu adalah baginda Rasulullah SAW. Dan waktu itu Zaid yang juga terkena lemparan, tapi lemparan itu bukan menjadi tumpuan kepada Zaid, tapi kepada baginda Rasulullah SAW, sehingga baginda Rasulullah sampai ke satu kawasan, ada pokok rindang di satu kebun dimiliki dengan Utbah dan juga Syaibah ibn Rabi'ah. Utbah dan Syaibah ini adik-beradik, termasuk daripada orang yang sangat memusuhi kepada baginda Rasulullah. Namun pada ketika itu, ketika melihat Nabi dengan lumuran darah yang membasahi Nabi, buku lalinya dengan penuh kaki dipenuhi dengan darah, baju yang kesan daripada lemparan-lemparan itu ternampak letih dan juga penat, lelah yang luar biasa. Dilihat oleh dua adik-beradik ini, Syaibah dan Utbah, pada baginda Rasulullah SAW, dan Nabi meletakkan badannya di bawah pokok untuk melepaskan kelelahan daripada mengelak orang-orang Taif yang melempari kepada baginda Rasulullah SAW. Kemudian saya bacakan riwayatnya. Maka setelah sampai kepada kawasan Utbah dan Syaibah, barulah orang-orang Taif ini balik lagi. Bermana saya katakan tadi, orang Taif ini ikut Nabi, ikut untuk melempari sampai kawasan yang jauh. Dah jauh baru mereka pada balik ke ke Taif kembali. Nabi berteduh di bawah pokok itu. Faraja'a anhu Thaqif, maka Bani Thaqif kembali ke Taif, dan baginda Rasulullah SAW yang kelelahan dan darah yang membasahi kaki dan badan baginda Rasulullah SAW menyebabkan dua adik-beradik ini ada belas kasihan kepada baginda Rasulullah SAW. Kemudian baginda Rasulullah SAW di bawah pokok itu berdoa, di bawah pokok berdoa. Katanya, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati, ya Allah, aku mengadu kepada Engkau kelemahan kekuatan aku, wa qillata hilati, dan sedikitnya upaya aku, wa hawani 'ala nas, dan bagaimana aku dilihat hina oleh orang lain walaupun beliau adalah Nabi dan Rasul. Kemudian ya arhamar rahimin, anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi, wahai yang maha pengasih daripada segala yang mengasihi, Engkau adalah Tuhan kepada seluruh orang yang lemah. Engkau adalah Tuhan aku, yakni aku pun lemah. Engkau Tuhan kepada orang yang lemah, Engkau juga Tuhan aku lemah, Engkau Tuhan aku. Demikian kata baginda Rasulullah dalam doanya, ila man takiluni, kepada siapa Engkau serahkan aku, ila ba'idin yatajahabuni, kepada orang jauh yang melakukan kejahatan kepada aku, au aduwin mallaktahu amri, atau kepada musuh yang diberi kekuasaan untuk menyakiti diri aku, menguasai kepada diri aku. Illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, kalau engkau tak murka pada aku tak peduli. Orang nak musuh aku, nak lempar aku, nak memudaratkan aku, apa orang nak buat, aku tak peduli. Yang ini nak menggambarkan orang Taif ni, walaupun ia musuh ke atau ia orang jahat ke, apa yang ia buat aku tak peduli. Mereka lempar aku tak peduli. Yang aku risau adalah engkau jangan murka pada aku. Ini doa Nabi SAW. Yang dirisaukan adalah khawatir Allah marah pada diri baginda Rasulullah SAW. Kemudian katanya,
lakin afiyataka awsa'uli, perlindunganmu lebih luas bagi diriku. A'udzu bi nur wajhika alladhi asyraqta lahu adh-dhulumat, asyraqta lahu adh-dhulumat. Aku berlindung dengan cahayamu, wahai Allah, yang engkau terangi dengan cahayamu segala kegelapan. Wa saluha alaihi amru dunya wal akhirah, dan segala urusan dunia akhirat akan sempurna dengan kekuatanmu. Min an tunzila bi ghadabuk, aku berlindung kepada engkau daripada engkau turunkan murka engkau pada aku, aw yahilla alayya sakhatuk, atau engkau berikan kepada aku rasa marahmu padaku. Lakal udba hatta tarda wa la hawla wa la quwwata illa bika. Ini doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa ini mengandungi arti ubudiyah yang sempurna antara seorang hamba dengan Tuhannya. Ketika berhadapan seorang hamba dengan sesuatu yang berat berupa dugaan, dan dalam keadaan hamba itu yakin kalau dugaan itu datang daripada Tuhan, agaknya hamba itu akan menyikapi Tuhan dengan apa kalau dirinya diduga dengan dugaan yang berat, dalam keadaan dirinya sedar kalau dugaan itu datang daripada Allah. Tak semua orang berhadapan dengan dugaan akan berbaik sangka kepada Tuhan yang menurunkan dugaan. Berapa ramai orang diduga dengan dugaan, dengan mengatakan, ya Allah, apa salah aku? Seakan-akan Allah silap menghukum, memberikan dugaan kepada dia. Seakan-akan Allah tak tahu dengan menduga kepada dia. Seakan-akan ibadahnya menjadi layak untuk tidak boleh Allah itu menghukum atau memuji kepadanya. Seakan-akan dirinya lebih tahu daripada Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai orang diduga dengan dugaan-dugaan tertentu, dia protes kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa yang itu tak diduga kalau itu tak solat? Aku qiyamul lail, aku bersedekah, aku pergi umrah, aku pergi haji, aku baik dengan orang lain. Ya kan? Berapa ramai daripada orang diduga yang dia terus dia memberontak kepada Allah Subhanahu wa taala dengan meninggalkan perintahnya Allah. Aku berbuat taat tetap diduga, aku berbuat kebaikan tetap diduga, baik aku tak berbuat taat. Sikap kepada Allah Subhanahu wa taala saat orang itu diduga. Hamba kepada Allah itu justru akan menampakkan penghambaannya bila diduga oleh Allah, karena hakikat seorang hamba itu akan dilihat dengan pasti dan jelas kalau diduga. Seperti mana kepandaian pelajar itu akan dilihat kalau diuji. Macam mana kita boleh tahu pelajar itu hafiz Quran atau tidak? Exam dulu. Macam mana dia layak untuk terima dalam satu kerja? Interview dulu. Oleh sebab demikian Allah berfirman dalam Al-Quran, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Adakah orang menyangka cukup mengatakan kami beriman tanpa diduga, tanpa diuji? Adakah itu dakwahan mereka seperti itu? Iman tapi tak mau diuji, iman tak mau diduga, iman mahu sebelum selesai saja. Adakah itu prasangka mereka? Soalan ini soalan menunjukkan tak sepatutnya orang beriman berpikir seperti itu, karena tak ada orang beriman kecuali diduga imannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kami telah menduga umat sebelum kamu, seperti bagaimana kamu menduga kamu, untuk kami menguji sejauh mana iman kamu itu betul. Jadi ujian dan dugaan musibah itu berupa rahmat bagi orang untuk menguji imannya, yang kalau tidak diuji imannya dengan dugaan, tak dapat dibuktikan iman itu betul atau tidak. Jadi bagi orang yang beriman kepada Allah, duga ini adalah peluang untuk membuktikan kepada Allah, ya Allah, aku orang beriman kepada Engkau. Ya Allah, Engkau anugerahkan iman kepada aku nak tunjukkan kebenaran iman aku pada Engkau. Bila? Saat diuji. Kayu gahru itu akan nampak wangi kalau dibakar. Kalau kayu gahru itu cuma ini tak rasa, coba bakar, baru nampak wangi.
akan nampak itu iman betul-betul dirasa kalau diduga. Baginda Rasulullah SAW diduga di Mekah, diduga di keluar daripada Mekah, diduga sikapnya apa kepada Allah SWT saat kembali daripada Taif. Ia mengatakan, ya Allah, aku berlindung kepada engkau daripada engkau murka pada aku tak peduli mereka nak marah ke, nak maki ke, nak lempar ke, nak peduli. Yang penting engkau jangan murka kepada aku. Ini mahdhul ubudiyah. Oleh kerana kata Imam Abdullah bin Abi Haddad, fa du'ai wa ibtihali syahidun li biftiqari fa ahli hadha sirri ad'u fi yasari wa asari ana abdun sara fakhri dhimna fadri aku padamu ya Allah, rayuanku padamu ya Allah, bukti kalau aku ini perlu kepada engkau. Jadi para awliya, para asfiya berdoa kepada Allah semata-mata bukan meminta apa yang dia minta, tapi menunjukkan doa itu bukti kalau dia perlu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia fakir kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun tak ada apa yang ingin diminta kepada Allah SWT, tetap berdoa juga. Bila fi yasari wa asari, dalam keadaan aku senang aku berdoa, dalam keadaan aku susah aku pun berdoa. Apa sebabnya? Kalau aku senang aku hamba kepada engkau, aku susah aku juga hamba kepada engkau. Dalam keadaan aku senang aku perlu kepada engkau, aku susah aku juga perlu kepada engkau. Ini seorang hamba. Fa du'a wa bihadi syahidun li biftiqari falihada sirri adu fi yasari wa asari ana abdu. Saya hamba kepada engkau, usara fakhri, hambanya saya kepada engkau jadi kebanggaan bagi saya. Hambanya saya kepada engkau menjadi kebanggaan bagi saya. Demikian kata Imam Abdullah ibn Alwi al-Haddad. Baginda Rasulullah SAW menjadikan doa sebagai senjata. Setelah Nabi berbekalkan dengan bekalan sabar tadi ketika pergi dihalau, bekalan yang digunakan oleh Nabi adalah sabar. Ujian tanpa sabar gagal bagi seseorang. Kalau tidak berpegang kepada konsep sabar, seorang tak boleh hidup tentram dalam hidup yang penuh dengan cabaran dan dugaan. Orang kalau tak mau berpegang kepada sabar, maka tak layak hidup di atas muka bumi, karena bumi ini memerlukan kesabaran karena tidak lepas daripada dugaan. Faham dong? Bil hadis, tidaklah seseorang itu diberi oleh Allah pemberian yang lebih berharga daripada diberi sabar. Oleh sebab itu Nabi minta sabar. Kata orang Habib, orang kata jangan minta sabar, nanti diuji oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dia bersabar. Bukan begitu, tetap kita minta sabar. Yang minta sabar itu Rasulullah SAW, dan pemberian yang paling baik diberikan oleh Allah adalah kesabaran. Setiap pagi subuh Nabi berdoa kepada Allah, Allahumma inni as'aluka as-sabra indal qada wal fawza indal liqa wa manazil asy-syuhada wan nasra 'alal 'ada. Ya Allah, anugerahkan kepadaku sabar kalau berhadapan dengan ketentuan qada dan qadar. Yakni minta sabar dulu, perisai dulu. Mana ada orang boleh lari daripada qada dan qadar? Tak boleh. Tapi kalau dianugerahkan kesabaran dulu, apapun bentuk qada dan qadar dia ready untuk berhadapan karena diberi kesabaran. Salah satu amalan yang orang itu diberi pahala orang. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sabar tanpa hisab. Orang kalau masuk surga nanti malaikat dan ucap tahniah pada penghuni surga. Apa katanya? Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad. Salam sejahtera untuk kamu penghuni surga karena kamu sabar. Tawakal ada, sifat ada, sifat zuhud ada, sabar yang diucapkan oleh malaikat disebabkan oleh karena sabar puncak segala kebaikan, tanpa sabar segala kebaikan. Setelah berbekal dengan sabar, berbekal dengan ya, seseorang itu musibah jangan lupa
menjadikan ubat kepada masalah doa. Sebelum kita rujuk kepada fulan, belum kepada fulan, kita angkat tangan dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang dilakukan oleh baginda Rasulullah saat kembali daripada Taif, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu otak kepada setiap ibadah. Dalam setiap ibadah pasti ada doa. Dalam puasa, dalam zakat, dalam haji, semua tak terlepas daripada doa. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kehebatan doa, menjadikan hal yang mustahil tidak mustahil pada doa. Ada Nabi Zakaria yang berkahwin sekian lama dan tidak mendapatkan zuriyah disebabkan oleh kerana istrinya mandul, namun keadaan bertukar dengan doa. Oleh sebab yang demikian, doa itu senjata yang paling kuat bagi orang yang beriman. Katanya, Rabbi inni wahanal 'azmu minni washta'ala ar-ra'su syaiban wa lam akum bidu'aika rabbi syaqiyya. Wahai Tuhanku, rambut aku sudah memutih dan tulang aku sudah mulai merapuh, yakni tua.
tapi aku tidak pernah hampa kalau berdoa kepada engkau. Wa inni khiftul mawaliya min warai, aku ini risau pada kaum aku di belakang kalau aku tinggalkan dan tak ada daripada zuriyah aku yang membimbing kepada mereka. Wa inni khiftul mawaliya min warai wa imraati aqil, sementara istri saya mandul, yakni untuk hamil tak boleh. Dia kedepankan kelemahan dirinya dan hakikat sains yang mengatakan kalau orang mandul tak boleh mengandung. Wa imraati aqil, istri saya mandul, secara sains tak boleh orang mandul untuk mengandung. Dibuktikan kelemahan diri dan kelemahan sains. Siapa kata sains segala-galanya? Fahabli min ladunka waliya, wahai Tuhanku berikanlah kepadaku anak, walaupun secara saintifik tak boleh, walaupun aku lemah sudah 90 tahun umur. Fahabli min ladunka waliya, berikan kepada aku waliya, penolong anak daripada aku untuk tolong aku. Yarithuni wa yarithu min ali Ya'qub, yang dapat mewarisi aku dan keluarga Ya'qub. Allah kabulkan. Nabi Zakaria berada dalam mihrabnya, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Zakaria, inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Hai Zakaria, aku beri kabar gembira kepada engkau anak namanya Yahya. Dengan namanya sekali diberi nama oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang menyebabkan Nabi Zakaria dapat zuriyah dalam keadaan semua upaya tidak mungkin? Doa. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah merujuk kepada Allah ketika berhadapan dengan masalah terlebih dahulu dan tidak merujuk kepada selain daripada Allah untuk kali pertama berhadapan dengan dugaan menedahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza sikap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ada yang bertanya, kenapa Nabi mengeluh kepada Allah? Dalam doa ini katanya, engkau serahkan aku kepada siapa, ya kan? Aku dihina di mata orang. Adakah bermakna itu tanda tak ridha dengan apa yang berlaku kepada beliau? Justru seseorang itu digalakkan untuk meluahkan perasaannya kepada Allah Subhanahu wa taala dan bukan meluahkan perasaan kepada orang lain sebelum dia mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ya'qub ketika matanya itu sampai tidak dapat melihat karena sedih berpisah dengan Nabi Yusuf, innama ashku, sesungguhnya aku ini mengadu dan mengungkapkan rasa sedih aku kepada Allah, bukan kepada engkau wahai anak-anakku. Ketika dia mengadu kepada Allah, kata anak-anaknya mengatakan, Abah, takkan kau masih seingat-ingat Yusuf terus, ini dah sekian tahun dah. Kata Nabi Yusuf, aku tak cakap pada engkau, aku mengadu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ashkur basti wa fitri Allah, aku luahkan perasaan aku hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dekat dalam asar, mengadulah kepada Allah walaupun untuk mendapatkan garam untuk makanan kamu. Yang sekecil apapun juga kita punya masalah, mengadulah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kurangkan mengadu kepada manusia. Di saat baginda Rasulullah SAW berada di bawah pokok itu untuk rehat sambil Nabi membersihkan darah daripada tubuh badannya, Utbah dan Syaibah menghantarkan satu orang bernama Adas. Adas hamba sahaya beragama Kristen atau berasal daripada negeri Mosul. Mosul ini satu daerah di Irak dan banyak orang-orang Kristen pada waktu itu. Adas menjadi hamba sahaya kepada dua orang ini, Syaibah dan Utbah. Katanya bawa anggur ini kepada orang yang duduk di bawah pokok itu. Tak dibagi tahu kalau itu adalah Rasulullah. Bawa anggur ini dan berikan kepada dia. Adas bawa anggur, diberikan kepada Rasulullah. Saat diserahkan kepada Rasulullah, Nabi ambil dengan mengucapkan Bismillah. Kata Adas,
Nabi, kamu daripada mana? Setelah ditanya namanya, dan kamu beragama apa? Katanya, saya daripada negeri Mosul atau Ninawa. Ninawa ini satu daerah di Mosul, Irak, dan saya beragama Kristen, Nasrani. Kata baginda Rasulullah, min qaryatir rajul salih Yunus bin Matta, adakah kamu berasal daripada suatu negeri yang dahulu di situ ada seorang bernama Yunus bin Matta? Nabi Yunus lah maksudnya. Terkejut Adas dengan nama itu dan mengatakan, apa kamu tahu tentang Yunus bin Matta? Kata Nabi, dia adalah saudara aku. Dia Nabi, aku pun Nabi. Di sini persaudaraan dalam kenabian, persaudaraan dalam kenabian. Maka fa'akabba Adas ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ra'sahu wa yadayhi wa qadamaihi. Adas cium kepala Nabi, cium tangan Nabi, dan cium telapak kaki Nabi. Beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditolak di Taif, disambut di tempat Utbah dan Syaibah dengan Islamnya seorang daripada agama Kristen bernama Adas. Adas itu beragama Kristen. Dalam kitab-kitab Kristen memang diceritakan tentang Nabi Muhammad SAW. Adas pun beriman. Di saat Adas dilihat mencium kaki Nabi SAW, dihantar untuk hantarkan anggur berubah agama, iman kepada dan boleh berlaku sesiapa sahaja. Maka baginda Rasulullah SAW pada waktu itu solat malam dalam keadaan beliau ingin balik ke kota Mekah, tak diperbolehkan oleh orang Mekah karena dianggap sudah keluar, maka tak boleh masuk negerinya sendiri, kampung halamannya sendiri, di blacklist oleh pembesar-pembesar kota Mekah, sehingga beliau hanya boleh masuk dengan jaminan seorang bernama Mut'im bin Adi untuk boleh masuk ke kota Mekah. Itu pun dengan syarat-syarat yang ditetapkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang akhirnya Nabi masuk ke kota Mekah dalam keadaan di bawah jaminan seseorang. Awalnya Zaid ibn Harithah merasa risau, ya Rasulullah, macam mana kita nak balik? Kita dah keluar dah, macam mana nak masuk balik? Kata Nabi, Allah akan berikan jalan keluar. Maka dihantarkan Mut'im bin Adi untuk memberikan jaminan kepada baginda Rasulullah SAW. Nabi waktu itu di perjalanan sebelum masuk ke kota Mekah solat malam. Dalam hadis Al-Bukhari ada diceritakan, saya bacakan hadisnya. Katanya, intalaqa ta'ifatun min ashabihi 'amidan ila suqi Uqadh. Yani jin, bangsa jin yang dahulunya, ini Allah ceritakan bagaimana alam jinnya, walaupun kita tak nampak kepada jin, tapi Allah ceritakan dalam Al-Quran. Jin dahulu mempunyai tempat-tempat singgahan di atas untuk mencuri informasi daripada perbualan malaikat di langit, sehingga jin yang mempunyai kelebihan untuk pergi ke suatu kawasan di atas dekat dengan langit untuk mendengarkan informasi yang ada antara malaikat dengan malaikat yang lain. Bila jin dapat informasi, ambil satu info dan di bawah informasi. Yang satu betul, 9 tipu. Yang satu dia curi daripada malaikat, yang 9 dia create sendiri, dibuat isu. Macam zaman kita sekarang pun juga banyak isu palsu dalam khabar. Jin pun juga macam itu. Ada berita satu betul, 9 tipu. Oleh sebab itu ramai orang percaya bohong pada waktu itu, karena bohong membawa hal-hal yang betul. Ya, daripada mana bohong itu? Daripada jin. Tapi satu yang 9 salah, yang dikatakan satu sudah. Jadi orang banyak percaya kepada bohong. Bermula dengan
ya Rasulullah, maka tempat-tempat singgah jin untuk mencuri informasi tidak lagi tidak lagi jin untuk berakan akan melempari dengan batu-batu api, melempari kepada jin di tempat-tempat mereka berada untuk mencuri informasi, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menceritakan dalam Al-Qur'an, inna kunna maqa'id sam'i faman yastami'il ana yajid lahu shihaban rasada. Inna kunna maqa'id sam'i, kami dahulu mempunyai tempat-tempat untuk curi informasi, tetapi sudah bertukar melempari batu-batu api sehingga jin kandi. Maka jin tertanya-tanya, apa jin ini? Kenapa kita sekarang di atas ini kena lempar supaya tidak dapat untuk mengambil dan mencuri informasi di atas? Apa? Maka katanya dalam ini dinyatakan jin mencari ke timur dan ke barat, cari info. Di atas langit ni dah tak boleh lagi nak ambil informasi, cari info timur, cari info di barat, pergi keliling, ternyata menjumpai Rasulullah sedang salat dan membaca Al-Quran Karim. Di saat Nabi sedang salat membaca Al-Quran di waktu malam, jin yang sedang mencari sebab kenapa dihalang untuk mencari informasi melihat Nabi, mendengar Nabi membaca Al-Quranul Karim, maka jin pun akhirnya beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam Allah berfirman, wa sarafna ilaika nafaran yastami'una al-Qur'an, ketika kami hantarkan kepada engkau wahai Muhammad golongan daripada jin untuk mendengarkan Al-Quran, ketika mereka mendengarkan bacaan Al-Quranul Karim, jin mengatakan inilah yang diturunkan oleh Allah sebelum ini kepada Nabi Musa. Jin mengatakan Quran diturunkan kepada baginda Rasulullah sebiji seperti yang Allah turunkan kepada Nabi Musa. Kata ulama mengatakan ada kemungkinan itu jin hidup di zaman Nabi Musa. Oleh sebab itu dia berikan perumpamaan ini seperti mana turunkan oleh Allah kepada Nabi Musa. Ada mengatakan tidak, dia jin juga pacu, turunkan oleh Allah kepada Nabi Musa, jin pun juga pacu. Dengan demikian bangsa jin itu adalah bangsa yang diutus oleh Allah dan mereka Nabi dan Rasul daripada kalangan manusia. Jin tidak ada Nabi, yang ada Nabi dari kalangan manusia. Jadi jin beriman kepada siapa? Beriman kepada Nabi dari kalangan manusia dan bukan Nabi daripada jin, dan tak ada Nabi daripada jin. Oleh sebab itu mengatakan ini Quran seperti diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa, mana mereka beriman kepada Nabi Musa. Jadi daripada kalangan manusia. Dan baginda Rasulullah pernah pun dijemput oleh jin untuk masuk ke alam jin. Nabi pernah dijemput oleh jin. Satu hari itu para sahabat tidak jumpa Nabi, di rumahnya tak ada, di luar tak ada, risau sahabat, kemana Nabi pergi? Tak lama Nabi muncul di situ kawasan. Daripada mana engkau? Kami risau akan keselamatan engkau. Katanya, ya, aku dijemput oleh golongan jin untuk menyampaikan kepada mereka. Nabi pergi ke alam jin dakwah juga, bermain. Mereka adalah daripada hamba Allah yang adalah untuk beriman kepada yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia ketika menyampaikan dakwah tidak menutup kemungkinan kalau yang hadir juga adalah daripada bangsa jin. Kita tak tahu. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusydi fa'amanna bihi wa nusyrika bi rabbina mattakhadha sahibatan wa walada. Dalam Quran ada surat namanya surat apa? Surat jin. Diceritakan macam mana jin beriman. Wa inna minal muslimuna wa minal qasitun. Ada yang baik, ada yang tak baik. Orang pun kadang-kadang sedikit marah kepada jin.
jin yang wali min awliyaillah, ada jin yang nakal pun ada juga tersendiri pada bangsa jin. Oleh sebab itu baginda Rasulullah kalau mengatakan maksud ini air, baca doa Allah min wal baik. Apa tu? Kita itu dilihat oleh jin. Jadi saat berada dalam bilik air, biasanya orang akan dengan kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib dalam kitab Al-Adhkar, satru bainakum wa bainal jin, penghadang kamu daripada dilihat oleh jin kalau buka pakaian seorang buka pakaian adalah menjadi penghalang kepada jin untuk melihat kepada hamba. Diciptakan alam jin ini ada jin dihantar oleh bomoh untuk mengganggu fulan. Jin datang bagi fulan bin fulan di rumahnya, tak ada. Cari sana tak ada, cari situ tak ada. Pada balik kepada bomoh yang menghantarkan jin, karena orang tukang sihir itu akan guna jin. Katanya aku cari dia tak ada, padahal orang itu ada di rumah. Tengok bagaimana yang pada dasarnya jin boleh nampak kita dan kita tidak boleh nampak jin, ada dan jin tak boleh nampak kita. Dalam Quran Allah berfirman, yakni jin itu lakum huwa wa qabil min haitsu la tarawna. Mereka jin boleh nampak kamu, kamu tak boleh nampak kepada dia. Tapi kalau orang itu sentiasa lazim berfikir kepada Allah, jin pun tak nampak walaupun kita ada. Oleh sebab itu benteng ini dengan zikir kepada Allah, sehingga tiada sesiapa pun akan lakukan sihir wala bomoh untuk mengenakan kepada seseorang. Golongan kedua yang beriman kepada Rasulullah adalah jin. Das beriman. Yang kedua adalah golongan jin beriman. Yang beriman hanya beberapa orang, beberapa jin yang datang mendengarkan. Tapi jin yang datang mendengarkan itu balik pergi ke bangsa jin dan berdakwah. Aku tadi lalu di satu kawasan dan aku mendengar bacaan yang seperti sebiji macam Allah turunkan kepada Nabi Musa. Lalu mengatakan, wahai sekalian jin, jom kita. Jin beriman kepada Rasulullah, manusia tak beriman, jin beriman. Ini menunjukkan bahawa agama dan dakwah ini dijaga oleh Allah. Manusia tak beriman akan diambil oleh orang lain. Demikian yang berlaku kepada bangsa jin yang beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir adalah baginda Rasulullah didatangi oleh Jibril alaihi wassalatu wassalam, dan baginda di offer oleh Jibril alaihissalam, ya Muhammad, sesungguhnya apa yang kau sudah diketahui oleh Allah, dan aku datang dengan malaikat penjaga gunung yang menunggu arahan daripada engkau, diangkat itu dan dijatuhkan kepada orang Taif. yakni ada dua gunung besar. Gunung itu dijaga oleh malaikat. Nampak gunung-gunung, jangan nampak gunung tertinggi, gunung Everest, ya kan? Orang pergi naik situ, gunung gunung ada pengawalnya. Ini bumi-buminya Allah, dikawal, ada tentera Allah Subhanahu wa taala tugaskan. Ada malaikat yang jaga langit, ada malaikat jaga arasy, ada malaikat yang menjaga alam, ada malaikat yang jaga kita. Walihada Nabi bersabda hadis, iyyakum wat ta'arri, hati-hati kamu bertelanjang walaupun kamu sendirian, karena ada makhluk yang sentiasa bersama dengan engkau, tak pernah berpisah
kecuali ketika berada dalam bilik air atau ketika kamu bersama pasangan kamu. Malaikat sentiasa ada yang tak pernah hilang ataupun menjauh daripada kita, catat apa yang kita lakukan. Faham dong? Maka kata baginda Rasulullah SAW ketika di-offer oleh malaikat yang menjaga gunung untuk mengambil gunung, dan pun dahulu di zaman Nabi Musa alaihissalam ada malaikat penjaga gunung yang ditugaskan untuk mengambil gunung dan diletakkan di atas orang-orang Yahudi. Ya kan, ketika gunung diangkat gunung Tur oleh malaikat dan letakkan di atas kepala orang-orang Yahudi, karena disuruh taat kepada Allah, tak mau taat, ya kan, maka dihukum jangan diambil gunung, letakkan kepala mereka begini, engkau tak taat, aku jatuhkan ini gunung kepada engkau. Barulah mereka mengatakan sami'na wa ata'na. Awalnya sami'na wa ata'na, setelah gunung di atas kepala dia takut jatuh, baru dia mengungkapkan ketaatan kepada Allah. Dalam Quran Allah ceritakan hal demikian, bermakna gunung ini pun juga dikawal oleh tenteranya Allah Subhanahu wa ta'ala. Angin ada yang mengawalnya, ada tugasan yang Allah tugaskan malaikat untuk mentadbir alam. Maka kata baginda Rasulullah SAW, jangan dibinasakan, jangan dijatuhkan gunung itu kepada mereka untuk membinasakan, disebabkan oleh kerana aku mengharapkan daripada sulbi orang-orang Taif itu yang beriman kepada aku. Yani fiqhul ma'al, fiqh masa depan. Nabi tidak melihat sesuatu perkara terjadi kepadanya hanya pada saat itu. Nabi melihat akibat, resiko di masa hadapan apa yang akan berlaku. Ini orang Taif kalau dibinasakan, melihat lelaki masih menyimpan di dalamnya benih-benih yang akan lahir zuriyah daripada benih mereka. Kalau mereka tidak beriman, mungkin zuriyah mereka akan. Maka aku zuriyah yang masih ada dalam sulbi mereka boleh beriman dan bawa agama ini. Kata baginda Rasulullah SAW, kata malaikat gunung itu mengatakan, sungguh benar telah kau sebagai pembawa rahmat sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dalam hal ini seseorang perlu untuk melihat waqi' sesuatu lebih jauh dan wawasan yang lebih luas, dan tidak melihat sesuatu hanya pada saat ini, tapi melihat kepada masa akan datang. Sebagai penutup, pernah zaman baginda Rasulullah SAW, Nabi ingin membangun Ka'bah. Ka'bah yang dibangun sekarang itu bahagian makam atau Hijr Ismail itu sampai setengah. Original bangunan Ka'bah itu Hijr Ismail sama tinggi dengan Ka'bah yang original. Yang dibangun, yang maksud original ini yang dibangun oleh Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Hanya ketika berlaku satu banjir satu ketika dan banyak rosak pada bangunan Ka'bah, dibangun balik di zaman Rasulullah. Tapi masa itu Nabi belum lagi diangkat menjadi. Saat dibangun balik Ka'bah, dana yang terkumpul untuk nak bangun Ka'bah tak mencukupi untuk membangun setinggi sama rata keseluruhan, melainkan pada bahagian Hajar Ismail itu setengah pinggang saja macam ini. Maka bangunan Ka'bah seperti itu. Kan ini sudah berubah daripada yang original. Saat baginda Rasulullah SAW menawan kota Mekah dan jatuh, katakan Rasulullah, Nabi berkata kepada Siti Aisyah, aku sebetulnya ingin bangun Ka'bah seperti mana bangunan Ibrahim, yakni bangunan sama tinggi rata. Tapi aku tak nak buat. Sebabnya aku risau bangsa kamu itu akan timbul fitnah kalau aku bangun bangunan ini berbeza dengan bangunan.
Orang Quraisy itu baru jinak-jinak dengan Islam. Perubahan pada Ka'bah yang nukar apa yang sudah dibangun oleh bangsa Quraisy pada waktu itu akan menyebabkan pertukaran keyakinan mereka terhadap Islam, karena mereka baru jinak-jinak dengan Islam. Di sini Nabi tak jadi buat. Bukan karena perkara itu tidak baik. Membangun Ka'bah seperti sedia kala adalah perkara yang sempurna dan itu bangunan yang original yang disuruh oleh Allah kepada Nabi Ibrahim. Tetapi Nabi tidak buat karena memiliki resiko daripada perbuatan itu yang akan mengundang perkara yang baik, maka Nabi tidak melakukannya. Dengan demikian, berfikirlah secara jauh sebelum bertindak, dan kalaupun perbuatan yang ingin dilakukan itu baik, bila mengundang bahaya dan malapetaka, tinggalkan melakukan perkara yang baik untuk tidak mengundang malapetaka. Darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Menolak perkara buruk itu datang lebih utama daripada melakukan perkara yang baik. Yani berbuat baik mengundang masalah, tak berbuat perkara baik tak ada masalah. Selagi perkara baik itu bukan wajib, tinggalkan perkara baik ini, tapi jangan mengundang masalah datang kepada kita. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian peristiwa perjalanan ke Taif baginda Rasulullah SAW. Hikmah yang perlu kita ambil pada hari ini adalah belajar untuk berbekal dengan sabar. Yang kedua, jadikan doa sebagai senjata paling kuat untuk kita bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, agama dan dakwah itu wajib diperjuangkan dan dibela, seperti mana Zaid bin Harithah yang melindungi Rasulullah daripada lemparan semata-mata untuk menjaga misi yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat adalah dakwah ini kalau bukan kita menerimanya, Allah akan jadikan orang lain menerima, dan yang akan rugi adalah kita sendiri. Yang terakhir adalah perjuangan dakwah ini adalah kepada setiap muslim dan mukmin mengikut kemampuan masing-masing. Yang tidak berdakwah dengan ilmu, berdakwalah dengan mengajak orang lain supaya mendapat ilmu. Kita berdoa dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, moga-moga majlis kita majlis yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, ditanamkan dalam hati dan jiwa kita semangat untuk berdakwah, menjadi sebab hidayah kepada orang lain. Wahai Ali, kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, engkau dijadikan sebab hidayah bagi orang lain walaupun hanya seorang, lebih baik daripada engkau mendapatkan sebanyak bumi ini onta-onta merah atau dunia dan seisinya. Semoga Allah menjadikan kita sebab hidayah untuk orang lain dan menjadi sebab manfaat untuk orang lain, sebaik-baik manusia yang mendatangkan manfaat untuk orang lain. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisirril Fatihah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa bihamdika salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna. Ya Allah.